Ha? Ya, oraya cüyüyor mu? Şu panora mı söylüyor? O da vatandaş. Ha, Simba. Sen ba, men kelgenime kuanbaytın bolgansın ba? Kuansımda şek jok. Mama niye gelmen? Ol endi kele almaydı. Densaulugu jok. Sen oylap oylap stres. Tünimen jılap şıgadı. Özün jey ber. Qayrat. Sen türmege ketkeli. Үйді де, машинаны да, басқа заттардың барлығын конфискация жасады. Жағдайымыз өте ауыр. Мама екеміз квартирада тұрамыз. Сен осылай отыра бересің ба? Шықсаш. Дұрыс айтасың, айма. Жүті көп отырып қойған сияқты. Мен қазір мына іштегілермен қоштасайын. Сен такси шақыра бер, иә? Сен дені сау ма? Мен еріккеннен отырмын дейсің ба? Жазамды өтеп жатқан жоқпын ба? Маған да оңай дейсің ба? Işte soğuk bunların. Jalgız özüm oturam kamerada. Kara tünyök. Tamakların türü anav. Soğuz şok. Soğuz? Olsun 3-4 ayga jetkiz. Kalgan keyin berim. Qayrat, sen endi bulay oñay adam emessin go. Sende dökeyler köp. Solarga aytsaşı, men şıgar dep. Qalay endi tüsünbeyim. Талпынбайсың ба шығуға кішкене? Әлде саған осы жер ұнай ма? Тыныш па? Сен эгоистсің. Әлі өзгермегенсің. Не маған көңіл де аудармайсың. Не бір гүл де сыйламайсың. Әй, мен түрмеде отырмын. Қай жерде отырсаң да, әйеліне көңіл бөлетін адам таба тамал. Мен сенен голландский роза сұрап отырған жоқпын. Білмеймін, наннан жаса, ағаштан жаса, бір көңіл аудармайсың ба? Сен мен жақсы көрмейсің. Әй, мен түрмеде отырмын. Түрмеде отырмын деп айта берме маған, ақтала берме түрмеде отырмын деп. Ең құрғанда нардай бер. Не қыласың оны? Ол да көңіл қайрат. Мен сенің ауру анаңды бағып отырмын, Қайрат. Әрбірден кейін анаң о дүниелік болып кетсе, сен соңғы намазына да шығарып сала алмайтын боласың.